Ndizopranka bamama, ndizopranka bamama be-ANC apha. Ndingandinuka ndihluthe majita, ndiyapha kubo. Molweni bethunana. Ninjani kodwa? Siphilile khona njani? Oh, mna ndiyaphila. Bendicela ubuza bethunana yile ANC ye-DA le? Oh ya. Ewe yi. ANC ye-DA. Azidibenanga. Oh, ngulaa sisi phaa ngumeza wam kuthe wovota mntanam kulaa ANC ye-DA okanye kule ANC ye-EFF. Ngoku uzidibanisile ne? Endisaphethe my first time to ukuvota sana. Ugqiba kwam bethu novota mani bendicela ubuza iiteksi eziyeNazareth anizazi zikholelwa but noba seziye eJerusalem zathetha ngowela wela ngeenyawo. Wela ngeenyawo kubi mani bethunana mani kubi nyhani makhulu, kubi nyhani. Umzekelo ngoku besweleka bekusandosweleka umakhulu bendisisithethi but bebengafuni phaa endlini uba ndibe sisithethi because bathi mna andikho right qha ndabe ndiqoma ke ngoku bendifuna umsebenzi kwi-ANC because mna uba ndingangukansila, I'm telling you, mna uba ndingangukansila ndinganakhela izindlu ezifowunini. Esifowunini. Ewe, umntu abe nendlu Basuka ivule efowunini. Evule xa icimile ibhetri adinge indawo yolala. Yho. Ahlale nje uyayitshaja bethu. Okay, baba. Hayi, ndiyavuya bethu nalo unazi mani uyikansila ubanani? Oh, uZoliswa. Kansila uMazowo. Ewe. Oh, awunandenzela indlela phaa ngasendlini man. Hayi, ndizakuzama, mntase. Oh, munkansila ubani? Ngasendlini thanda. Oh man, no. Unkoko ninjani torhwana? Anika pay kuthi inyukile ipay yenu. Ngoku kuthiwa inyukile ipay. Hayi, kuthiwa inyukile ipay yenu. Oh, hayi unabazukulwana abatyi ngathi banxilile abantwana ngathi batya impalampala. Yhu, hayi ke iKFC. Hayi ke sana ndinguDani icomedian. Ndinibambile nantsi ikhamera. Molweni. Vote ANC, vote ANC.